Hi guys! So for today's video, baro dira rumami nga saragwakon, yana nga adlaw magluluto kami hin ginat-an. Siyempre, kay mauran yana nga panahon, marasa talaga it ginat-an yana, sana all. Siyempre, bago an ngatanan, lidong-lidongon ta anay an aton ginhihimo nga pinakamula-mula, baro dira rumami nga saragwakon. An last na ako nakaon han ginat-an didto pa Samar, January pa ada adto. Siyempre, ako liwat adto an nagluto han ginat-an, siyempre kay maaram man kita magluto, ako liwat an magluluto ngadi. Kahago talaga ngadi kay mauran, kagab-i pa talaga nag-iinuran ngadi amon, tapos naghihinangin na. So yana, o, nagbabaragyo na. Tama na aton istorya ngadi, na kita an aton pagluluto. Yana ngay-an, ipapambutang na naton an aton mga ingredients. Ngan an akon mga nilidong-lidong kanina, igbubutang na nakon, tapos kay diri man ak natutuhay kanina. So yana, maglilidong-lidong na liwat kita kay kaladkad naman. Hunahunaan ko kasi mas maupay talaga kon kaladkad na, tapos dida ko naglilidong-lidong, diretso butang dayon ngadto hit kardero. It pagluto talaga hit ginat-an or bilo-bilo, maiha talaga nga process kay papinakaladkaron mo pa hiya. Tapos may una pa ito nga gata, tapos ikaduha nga gata, badaw hiya rumami nga saragwakon kay iha talaga. Ngan yana ngay-an kay tapos naman akon paglilidong-lidonga, medyo nagkinaladkad naman yata kanina pa, ibubutang naton an una naton nga gata. Waray talaga kami makakita nga dito nga lubi ito nga may sapal ba. Asya ito na Coco Mama na la fresh gata. Amo man la gihap ito iya gata. Siyempre, katapos nakon igbutang an gata, ako naman it pag-inukay-ukayon niyan akon ginhinayan an kalayo kay para diri masunog. Ngan siyempre, kay luto naman, aton na liwat igbubutang an ikaduha nga gata kay para matapos na or maluto na hiya ngan matilawan ta na. Ngan siyempre, aton la tani hiya papinakaladkaron ngada hit pagkagawas hit ngatanan or mahubas-hubas hiya an kaguti. Ngan amo na ito hiya, luto na an aton ginat-an or bilo-bilo. Ngan tubtob na la dinhi nga video, damo nga salamat. Bye-bye!